Helo a chroeso I drydydd pennod ein cyfres newydd CLONC A CHÂN gyda fi, Gwmnedd Jed, swydd o cymuned Menter Iaith Castell-nedd Talbot. Yn ystod y cyfnod ansicr hwn, beth am ddod I adnabod rhai o'r pobl lleol sy'n syrenu mewn meysydd amrywiol. Bydda fi'n cael CLONC A CHÂN gyda'r pobl dawnus yma a chewch chi wrando ar eu hanesion wrth I ni sgwrsio'n ddwl a chlywed am ei hoff gerddoriaeth. Ar wythnos hon, rwy'n sgwrsio gydag actor a cherddor ifanc sydd wedi bod yn codi arian gyda'i fand yn ystod y lockdown. A dyma fe, yr actor a frontman y band lleol The Polar Berries, Jed O'Reilly o Gwmnedd. Shwt ti, Jed? Good, diolch. Not too bad, sut ti? Good, diolch. Felly, I ddod I nabod ti'n well, mae dyn ni cwpl o gwestiynau hwyl a 2 gêm bach, os mae hwnna'n oce? Yeah, great. Fab, so coni off de. Cwestiwn 1. Pe bai ti'n goffa dewis un actor I wario ti mewn ffilm o dy fywyd, pwy fydde ti'n dewis? So mae cwpl o actorau yn dod I meddwl fi o ran actorau fi'n licio, ond fi'n meddwl Leonardo DiCaprio, just achos bydd e'n neud I fi'n edrych lot well na be ydw I fi'n meddwl. Ac mae'n actor rili dda I fyd, a mae'n gallu lot o steilau gwahanol I fyd. So. Yeah, cool. Yeah. A pe bai ti'n goffa dewis y theme tune I dy fywyd, pwy gan fydde ti'n dewis? Mae'n gan o enw Slow Ride gan Fog Heart, a maen nhw'n rock band yn y 70s fi'n meddwl. A mae'n can, mae'n really chilled out, a mae'n mynd slow ride, take it easy, a dyna be, fi'n really laid back, so fi'n meddwl fi hwnna'n siwtio fi eitha dda. Fab, ac wyt ti'n gallu gwneud unrhyw acenion o gwbl? Ydw, fel actor dylswn I wneud fwy, fi'n meddwl, ac ymarfer nhw fwy. O'n i'n wneud monolog pan o'n I yn prifysgol, a'r cwrs perfformio yn wneud showcase ni, a nes I wneud acen coc I ni. Sa'i di practice o hwnna am amser hir, so rai ddim yn wneud I ti. Ond ie, dylswn I ymarfer fwy, fi'n credu. Yeah, cool. Be ti'n ofni ti'r fwyaf? Dim lot, really. Beth sy'n digwydd ar y funud yn eitha ofnus o ran beth sy'n digwydd i'r byd actio a'r holl gig scene I gyd, lot o ansicrwydd ar y funud, ond fi'n gobeithio fydd pethau yn dod nôl I normal yn y wythnosau I ddod, gobeithio. Ie, gobeithio fe. Ie. Ti'n gorfod clywed un can am weddill dy fywyd, pa gan fydde ti'n dewis? So fi'n really licio caneuon o adeg yr 70au, 80au, pethau fel ar 90au really. Ond mae yna band Wings yn neud can o'r enw Band on the Run, a mae Paul McCartney nath helpu sgwennu fe. Okay. Ac mae'n canu ynddo fe hefyd, a mae'n really, really amazing. Mae'n like 3 can mewn un. Mae'n just newid, a mae'r transitions rhwng. Mae'n angen ti gwrando arno fe. Mae'n really cool. Yeah. Mae Paul McCartney yn genius na gwes, so fydden ni'n trio gwrando arno fe. Bendant, mae'n amazing. Petai ti ar death row, pa bryd o fwyd bydde ti'n licio ar gyfer dy bryd olaf? So fi'n licio coginio lot, a fi'n di wneud loads yn ystod lockdown. Fi'n fan, sa'n trio fe eto, fi'n fan o the big smokers pits maen nhw'n cael yn barbecue pits. Yeah. Fi'n credu rhywbeth ynglwm efo hwnna, ribs neu steak neu rhywbeth fel la, ond rhywbeth I cael ei coginio yn y smoker yna. Mae'n really cool. Nice. Os gen ti ddyfyniad o gwbl sy'n ysbrydoli ti? Ie. Mae lot o pethau mae pobl enwog dweud yn gorffennol sy'n stico'n fy meddwl I. Ond fi'n meddwl mae rhywbeth mae pobl yn dweud trwy'r amser yn Saesneg, just take it a day at a time. So just cymryd dydd wrth dydd a just peidiwch yn meddwl gormod i'r dyfodol. Ie. Na, fi'n licio hwnna. Beth yw barn di am bun afal ar bitsa?
Right, wel, o'n i wastad yn meddwl oedd hwnna'n no-go. O'n i'n cysau'r syniad o hwn o beth. Nes i trio fe, and it's not too bad. Not too bad. Ti'n lego fe? Ydw, byddwn ni'n dewis Hawaiian. Really? Wel, fi ddim yn dewis cyntaf fi, ond yn ôl trio fe, hwn mae brawd fi'n licio fe, a nes i trio fe, sweet and savoury, yn eitha dda dy gilydd, ynddo? Ydy, ie. Mae'n sweet and sour sauce, neu gyfer, so chi'n meddwl bod chi'n mynd i licio fe, ond mae fe'n neis. O, fi'n caru sweet and sour sauce. A fi. Amazing. Unwaith mae'r lockdown yn dod i ben, ble eid i'n gyntaf? Cinema, definitely. O'n i wastad, definitely cinema. Fi'n caru cinema, fi'n wastad yn mynd na. Fi wedi gwario siwt gymaint o arian yn y cinema. It's ridiculous. A fi'n just licio, fi'n really licio'r holl vibe cinema yn gwylio rhywbeth. Nothing better. Fi'n licio'r cinema, ond byddwn ni'n mynd i'r pub gyntaf fi'n meddwl. Wel, pub, ar ôl y cinema, fe'n mynd i'r pub. Pwy yw dyfodel rôl di? Mae da fi cwpl. Person o'n i'n edrych lan i trwy gydol fy mywyd oedd brawd fi, Jack, fi dal yn edrych lan at y fi. A wedyn, person arall, fi'n cofio brawd fi'n mynd i ffwrdd am cwpl o flynyddau i Australia, Jack Quick sydd yn gweithio yn y gyrfa fi, a fe fel brawd arall i fi, a fi'n dilyn lot be mae fe'n neud, a fi'n wastad yn mynd at y fe ar unrhyw cyngor. Dwi angen yn wedig yn gyrfa ni, mae wedi wneud lot o pethau fi'n dechrau neud nawr, so mae'n fe'n person fi'n edrych lan i loads. Mae Jack yn mare Rhys yn pobl y cwmos nag ych chi'n nabod e, mae fel blynedd hefyd yn y gwa. Mae'n neud rili dda, mae'n rhaid yn rili dda. Amazing. A pe bai ti goffa dewis 3 eitem yn unig i fynd gyda ti i ynys ymhell o bobman, beth fydde ti'n dewis? Fi newydd prynu iPad Pro, fi'n defnyddio fe nawr i wneud hyn, a not being funny. Y beth gorau fi rioed i prynu, mae'n rili dda. So hwnna gyntaf, wedyn gitar fi, a fi'n credu just rhywbeth i atgoffa fi o adre, achos fi'n caru adre. So, pillow fi neu rhywbeth. Fi'n licio pillows fi. Cool. Fab, so, mae dyn ni game fach nawr, o hwn neu'r llall, a bu rhaid ti ddewis mor gyflym o phosib rhwng y ddoi opsiwn, Right, Coni off. Cariad neu arian? Cariad. Siocled neu vanilla? Vanilla. Oh, really? Fi'n licio vanilla. McDonald's neu Burger King? McDonald's. Wine Street neu Womanby Street? Fi'n credu Wine Street, ond fi yn licio Womanby Street hefyd. Trainers neu sandale? Trainers. Haf neu gaeaf? Haf. Melys neu hallt? Hallt. Teledu neu ffilm? Ffilm. Canu neu actio? Hwna'n anodd. Fi'n credu actio. Fi'n credu. Traeth neu mynyddoedd? Traeth. Facebook neu Twitter? Twitter. Pasta neu pizza? Pizza. Mixed grill neu Pennod i Sul? Pennod i Sul. Rugby neu canu? Mae hwnna'n rili anodd. Sa'n gallu ateb hwnna. Mae'n rili agos. Poeth neu o'r? Poeth. Noson allan neu noson mewn? Noson allan. A fi fyd. Fab. So, un game olaf de, dwi byth wedi, a fi'n mynd i ymuno gyda ti. Nawn ni rhoi thumbs up os ni wedi wneud e, neu thumbs down os ni ddim. Fab. So, dwi byth wedi canu yn y cawod. Dwi wedi trwy'r amser. A fi. Gwneud pawt wrth gymryd llun.
Sa'n gwybod. Sa'n credu. Da iawn. Ail rhoi anreg i rhywun arall. Dyna ti. Beth oedd aml? Difaru gwneud rhywbeth yn syth ar ôl. Loads o bethau. Beth crasio parti? Fi'n meddwl bod fi wedi. Yn y dyfodol. Yn y gorffennol, sori. Wedi netio gwerth ysgol. Ie. Torri gwallt fy hunan. Da iawn. Mae pobl yn dweud wrtho fi i wneud y nawr. Mae'n rili hir, ond mi aros am y larfwrs i agor. Can i geiriau anghywir yng nghanol perfformiad a cyfro fel an? Mae'n ei dweud siwt gymaint o weithiau, a un stori fach sydd yn eitha ffynnu. Pan o'n i'n gwneud rhoiadyn fach hyll yn Sherman blwyddyn diwetha Nadolig, ni'n gwneud un sioe yn Cymraeg, un sioe yn Saesneg, a rai weithiau ni'n gwneud Saesneg yn y bore a Cymraeg yn y prynhawn. Yn y sioe Cymraeg, nes i dechrau off yn just siarad Saesneg, oedd pawb yn sylwi heblaw fi. A fy'r actorion arall oedd da fi, Mari Beard a Tom Blumberg, nhw ddau fel hyn, edrych yn y fi, beth ti'n neud? A nes i ddim sylweddoli tan y can cyntaf. O'n i'n like, oh my gosh. Honestly, I played it off. Yeah, fi'n meddwl bod wedi dod yn expert o cyfro pethau lan nawr. Wel, Jed, dwi'n meddwl bod ni wedi dysgu lot amdano ti fyna. A falle bod y gwylwyr yn ymwybodol, ond ychydig wythnosau yn ôl, gaethoch chi gig gyda fe yn fyw ar Facebook fel band, lle o'ch chi'n codi arian at elusennau lleol. Sio da, fe? Ie, oedd y ymateb gan pawb yn really positif, ti'n modd. Oedd pawb di ddweud yn nhw di mwynhau e. A fi gorfod rhoi lot o cymeradwyaeth i Andrew sy'n nath roi'r gydwr fideos at ei gilydd. Ond ie, yr ymateb a'r arian nath ni gael gan y pobl, nath yr arian nath nhw roi i ni, well, just an amazing. Fi'n meddwl dros 2,000 o bunnoedd nes ni codi. A mae hwnna gyd yn mynd tuag at food banks yn yr ardal Castell-nedd i cadw i roi ar bwyd i pobl yma. Ie, elusennau arbennig i fod yn deg, a yn enwedig yn ystod o'r adeg yma, lle mae pobl yn stryglo falle, yn ariannol, a swyddi, yn ansicr, So, beth sy'n y gweill nawrdeg gyda ti yn y dyfodol? Wel, fel wedi ti, mae'n lot o ansicrwydd ar y funud, a mae da fi rhywbeth sydd yn dod lan, ond mae dal lot o ansicrwydd byti bydd e'n mynd mlaen blwyddyn yma. Ond mae'n prosiect really cool i bod yn rhan o. Mae'n cwmni newydd o'n Death and Fabulous Productions. Mae sgript newydd sydd wedi cael ei creu gan merchwyn o Stephanie Bach, sydd fenyw sydd yn fyddar. Ac mae Alan Saunders di ysgrifennu fe, a'i the i yslyfudda, da ni. Beth i'n neud coni off, fe? Da ni, fe yw coni off, mae'n genius, mae'n hilarious i fi. A mae'r sioe yn siarad yn byti BSL a'r iaith Cymraeg, a sut maen nhw eithaf ar wahân, nos na ddim pobl fyddar sy'n gallu siarad Cymraeg yn BSL. So mae'n dan o'r ddau iaith sydd yn eitha debyg o ran eu hanes nhw. Ac mae person sy'n siarad Cymraeg, mae person sy'n fyddar yn cwrdd, a mae'n mynd o fyna wedyn. Ond, mae'n prosiect really cool, and fi'n gobeithio fydd e'n mynd mlaen diwedd y flwyddyn. Wel, newn ni cadw llygad mas amdano fe yn sicr, a pob lwc i ti gyda hwnna. A diolch i Jed am sgwrso gyda ni. Fi'n gobeithio eich bod chi adre wedi mwynhau. A gan i fod hi'n nos Sadwrn, beth am wylio'r Gig Fyw yn ôl ar dudalen Facebook y band trwy glicio'r linc sydd yn y neges. Mwynhewch! Diolch!